Lemmer sɛiɣ sin wulawen, ad ɛiceɣ s yiwen, wayeḍ am t-buddeɣ i kemmini. Lemmer sɛiɣ sin yilsawen, yiwen ad ihedder akk i medden, wayeḍ ad t-ssexdameɣ i kemmini. Lemmer ad ɛiceɣ mertayen, ad ɛiceɣ daɣen i kemm, a tin si lemdeɣ tayri. Am tzeǧǧigt i d-temɣiḍ daxel n wul i kem-iḥemmlen. S idammen-iw i tettɛiciḍ, iferrawen-im maca ad qqaren. Dima zdaxel-is ad tiliḍ, ad tettimɣureḍ, ad tettnerniḍ alamma mmuteɣ dayen. Am yiṭij deg ideflawen, tayri-m tettekkes asemmiḍ. Ur d-cliɛeɣ deg yiwen, yid-s a zzin mi ara tiliḍ. Yekfa ukessar d usawen, kullec d luḍ i t-id-terriḍ. D ameksa gar imeksawen, uɣaleɣ d sselṭan yis-m, di tgelda n tayri d-tebniḍ. A wi yesɛan lqudra, ad yissin akk i temsal. A s-yehder i tteswira lukan s yiwen n wawal. Ad kem-id-issufeɣ ɣer berra. Ad kem-id-issufeɣ ɣer berra, ɣur-s ad teqqimeḍ acḥal. Ur ay-tettixxireḍ ara. Ur d ay-tettixxireḍ ara, ddunit ad tt-necrek s lekmal. Ad d-yettɛeṣṣir di tayri, ul-iw iẓaden fell-am. D leḥnan ad d-yettmiri s tcamtin n leḥmala-m. Xas tiqqit deg-s ur d-teggri. Xas tiqqit deg-s ur d-teggri, yesmar-d kulci fell-am. Mazal-it, mazal-it ad ineggi alamma yemmut f lǧal-am. Mazal-it ad ineggi alamma yemmut f lǧal-am.